Pathian in caan ṭha in pe ih tu khalah Pathian thu thawn, tui kan boruak te thawn thazaang ron lak tlang ding ih kan theih tawk tein kan ron sim ding ih, cumi te kha a palhpang mi tla um mai thei, kan thiam lo mi tete um asile thazaang piaknak thawn in sim in zirh ding khal kha kan duhmi si, ka duhmi si. Tu khalah thazaang caan tawi te thawn mah le theih dan tawk tein Pathian thu te thawn thazaang kan ron rel tlang dingmi ah ziang a si tile, tuiṭum ah leilung tlun caan tam zet ah harsatnak tampi kan rak tong nain, tuvek dinhmun tluk ih harsatnak kan ton hi a um lo kan ti asile a sual lo men ding. Cumi sungah kan zatein thazaang lak tlang ka duhmi cu ziang a si tile, Pathian in Pathian in thil a rak tuah ih, Pathian in thil a rak tuahmi ah hin, leilung tlun ah hin kan hmuh theimi cu Pathian in milai hnenah hremnak a rak pekmi sungah hremnak hleice zet kan hmuhmi cu Eden hmuan dum sung ta kha Pathian in milai hnenah harsatnak hremnak a pekmi si. Cuihsin cumi cu Adam dum, Adam lam kha cu kan lut lo ding ih, tuihsun ih kan luh duhmi cu Noah san kha si. Pathian in Noah san ah khan leilungpi hi tilik in ka kholh ding, tiah a ti. Noah hnenah khan tilik kha Pathian in leilungpi kholh a tum. Cuihsin, cumi cu Sintirnak bung 7, bung 7 sungah khan kan hmuh theimi si. Sintirnak bung 1 ihsin cang 24 sungah khan Pathian in leilungpi tidai thawn a kholh dingmi thu kha kan hmuhmi si. Cuihsin kan hmuh betmi cu Pathian in leilungpi hi Noah san ih a rak kholhmi kha Pathian in a vei hnihnak leilungpi a kholh sal tummi cu, leilungpi a rak kholhmi kha a vei hnihnak ahcun meisa, meisa thawn Pathian in leilungpi a rak kholh ding ti hi Pathian ih ṭongkam kan hmuh theimi a si. Cumi cu khui ah kan hmu thei kan ti si le, Thuphuan tam zet a ummi sungah, Thuphuan bung 20 cang 15 sungah Pathian in leilungpi hi meisa thawn a rak kholh ding thu kha kan hmuh theimi a si. Tuihsun ni ah cumi cu ziang si ka ron sim duh ti si le, kan san hi caan sia, caan sia tak lak ih dingmi kan si tikah, tuihsun ah ziangmi si ka ron rel duh ti si le, tui kan boruak te thu ahcun COVID-19 hi si. Kan saya le tam tak le upa tam tak le news tam tak in an ron sim ih COVID-19 thu hi leilung tlun mipi buaitertu pakhat a si nain, ka thinlung ih ka ruahmi le ka zumhmi pakhat cu leilung tlunpi ah hin leilungpi a cen lai hlan a cen hmanah COVID-19 hi a cen ka zum lo. Asinain a cen lo ding nain rei hlan tiah Pathian hnenah thla kan cam ih damnak si, doctor, sibawi thiam hmangin Pathian in damnak in tuahsak ko ding ti hi ruahsannak le zumnak ka nei. Cumi sungah ziang a si kan ti si le, Pathian ratnak caan a nai thu kha fiang zet in in sim ih, hi pawl hi Pathian Jesuh Khrih a ratnak ding a kim zo tinak si lo, a thlam men a si. Hi COVID-19 ruangah hin Pathian a ra ding tinak si lo, Pathian ratnak ding a rak mero pawl a rak phiatfai rero, Pathian hmel langnak ding a rak phiatfai rero tu fang men an si ti kha ka run rel duh. Cumi sungah COVID-19 hi dinhmun ah harsatnak phunzakip kan tong ih, tu tla cu ni hnih khat ti lawng a si lai. Hmailam kan caan ah ziang a thleng ti kan thei lo ih, cumi sungah nang le kei kha ziangtin Pathian hmai, Pathian he, Pathian hmai ah ziangtivek in caan kan hmang, caan kan hlan timi kha a thupi. Ziangahtile tilik hmaiah ka run ngan zo vekin tilik Pathian in leilungpi a rak kholh ding caan ah, ziangah ti ka vun siar pa ding. Noah hnenah Bawipa in na sung le inn lawng sungah lut, ziangahtile leilung mi hmuahhmuah lakah nangmah pakhat lawng a ti. Nangmah pakhat lawng a ti. Cuih sin kan hmuhmi cu hitawkah nangmah pakhat lawng a ti. Cuih sin Sodom le Gomorrah thu ah Lot lawng, Lot sungkua cu lawng kha kan hmu thei. Ziangahtile Pathian in Lot hnenah cun kha suak uh, Sodom le Gomorrah hi ka hrem ding ruangah nan sungte suak uh, zamrang thei tuk in na fale pawl ih pasal ding tla va sawm uh a ti. A va sawm nain cuih ṭongkam cu capo men ah, Siamtirnak bung 19 cang 14 ah cun capo men ah an ruat a ti. Tulai kan dinhmun khalah Pathian thu hi capo men ah kan ruat pang maw timi hi ruat dingah ka duhmi a si. Ziang ruangah ti si le kan caan hi caan sia a si. Noah san ah Pathian thu hi capo men ah an rak ruat. Cuih sin Lot, Sodom le Gomorrah Pathian a rak hrem ding thu khalah, a rak or ding thu khalah capo men ah an rak ruat. Tuihsun ni ah nang le kei khal Pathian thu hi capo men ah ruat hlah uhsi. A taktak in a kim tengteng ding a si timi hi ruat sehla, cutin Pathian hmaika kun in nitin kan nunnak hlan in caan hmang sehla timi kha tuihsun caan ah thazaang run pek awkmi ka duh a si. Nang le kei kha capo men ih kan ruat a si le Pathian in Sodom le Gomorrah a rak or vekin nang le kei kha ni neta bik ni ah or kan si ne. Pathian in Noah hnenah thu a rak kam bangin tilik ihsin minung a rak kholh, leilungpi a rak kholh vekin nang le kei kha kholh kan si ding. Cucu ziang ruangah ti le Pathian caan a ṭongkam a kimnak dingah a si ruangah nang le kei kha tuihsun ni ah Sodom ih COVID-19 leilung tlun thil cangmi lakah na ralrin thiam a ṭul. Minung tamtak cu kan innsang ah siseh, kanmah bulpak ah siseh, kan kawhhran ah siseh, Malaysia ram sungah siseh, ram dangdang khalah hi COVID-19 ruang le Pathian lam pan hna ka thiam lo a si ahcun a poi ngaingai ding. Cumi sungah ka ruatmi cu ziang a si ti le, tui hi damlonak ruangah minung tamtak cun Pathian pan hna kan thiam cuang lo ding. Pathian kawh hna kan thiam cuang lo ding. Kanmah buai ding, kan buai rero ko ding. Cucu Baibal ih ṭongkam a kim a si. Noah san lai khalah anmah buai kel in an buai. Sodom le Gomorrah lai caan khalah anmah buai tein an buai. Kan Bawipa Jesuh a rat ding khalah minung tamtak cu kanmah buai kel tein kan buai ding. Cucu Baibal ih ṭongkam kimnak ding a si. Cucu a si ruangah nang le kei kha Pathian thu ah buai uhsi. Amah lo ahcun buaipi ding dah um lo. Amah in in buaipi ih, cu in buaipimi cu amah hnenah hngat aw uhsi timi te kha tuizing caan ah COVID-19 thu te thawn thazaang run pek run sawm awk ka duhmi a si ih, nang le kei kha na buaipimi zo a si. Na buaipimi ah khan himnak a um ding. Curuangah tilik no, tilik can lai le Sodom le Gomorrah vekin kanmai duhnak ah buai si loin Pathian thu ah buai sehla timi kha ka run sawm duh. Ziangahtile Pathian a ra ding ih ni neta bik ni ahcun meisa thawn leilungpi hi a kholh ding, in kholh ṭheh ding si. Curuangah nang le kei kan himnak ding ahcun Noah bangin amah pakhat lawng a ti. Hitawkah ziang a run timi ka duh tuk cu nangmah pakhat lawng leilung tlunah a dingmi an um a ti. Tuihsun ni ah nang le kei hi Khrih lawngah, Khrih hmai lawngah, Khrih hnen lawngah, Khrih sung lawngah miding kan si thei. Curuangah Bawipa in meisa thawn a rak leilungpi a kholh tikah cun Khrih sung lawng ih a umtu pawl lawnglawng kha himnak kan ngah ding a si timi te kha thazaang run pek awk ka duh. Curuangah tuihsun ni ah nang le kei hi kan umnak hi kan fiang maw, kan buaipimi hi kan fiang maw timi te kha